بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga pada siang kali ini kita dapat meneruskan kuliah kita yang bertajuk menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan ataupun yang terlupakan. Ya, untuk mengingatkan kepada diri kita tentang keutamaan mempelajari dan menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebuah hadis yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnatan min sunnati fa'amila biha an-nasu kana lahu mislu ajri man amila biha la yanqusu min ujurihim syai'a. Yang bermaksud, siapa sahaja yang menghidupkan satu sunnah dari sunnah-sunnahku, lalu sunnah itu diamalkan banyak orang, maka ia akan mendapat pahala seperti pahala orang-orang yang mengamalkannya tanpa mengurangi pahala mereka sedikit pun. Itu ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita ini. Muka surat 201 masih lagi berkaitan dengan bab yang ke-11, iaitu tajuk dia sunnah seputar salam dan meminta izin. Kita sudah membicarakan ataupun membincangkan tentang seputar salam. Seputar salam, bagaimana kita cara menjawab salam apabila kita itu tengah melakukan solat, ataupun bagaimana kita cara menjawab salam seseorang, di mana salam itu dikirimkan oleh kawan kita ataupun orang lain. Jadi macam mana cara menjawab salam tersebut sudah dijelaskan pada minggu lepas. Sekarang kita pergi kepada muka surat 201. Topik dia adalah meminta izin dan mengetuk pintu. Ini berkaitan dengan meminta izin, ya. Meminta izin dan mengetuk pintu apabila kita mau masuk ke rumah orang lain ataupun ke rumah saudara kita. Ini antara adab yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bagaimana caranya kita masuk rumah orang lain. InsyaAllah kita sudah tahu semua tentang adab ataupun akhlak apabila kita ingin masuk ke rumah orang lain. Salah satunya yaitu meminta izin dan mengetuk pintu. Ini dua perkara yang disunnahkan kepada kita, meminta izin dan mengetuk pintu. Karena sebagian di antara kita apabila kita mau masuk ke rumah orang lain, dia hanya meminta izin saja. Dengan cara dia mengucapkan salam. Itu je. Salah satu atau sebagian daripada kita ada yang melakukan seperti itu. Kemudian ada juga yang hanya mengetuk pintu tanpa meminta izin. Ya, tanpa meminta izin ataupun mengucapkan salam. Jadi di sini ada dua hal yang perlu kita lakukan apabila kita mau masuk rumah orang lain. Meminta izin dan mengetuk pintu.
Dua hal ini perlu dilakukan satu kali ataupun sekaligus. Tidak hanya meminta izin saja ataupun tidak hanya mengetuk pintu saja, tetapi meminta izin dan mengetuk pintu ini merupakan sunnah yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita apabila kita mau masuk ke rumah orang lain. Baik, di sini disebutkan Al-Bukhari meriwayatkan hadis berikut dalam kitab Adabul Mufrad. Dalam Sahih Adab karya Al-Albani. Jadi Imam Al-Bukhari menyebutkan perkara ini nih, tentang topik ini, meminta izin dan mengetuk pintu ni. Beliau sebutkan dalam kitabnya yang sangat terkenal, Adabul Mufrad. Ataupun disebutkan dalam Sahih Adab. Ya, Sahih Adab ini merupakan hadis-hadis yang ditakhrij oleh yang ditakhrij oleh Syekh Al-Albani. Mana yang dhaif, mana yang sahih, mana yang hasan. Ya. Nah, boleh kita lihatlah dalam Adabul Mufrad ataupun Sahihul Adab. Ya. Kata Syekh Al-Albani, hadis ini hasan sahih. Ya. Hadis yang berkaitan dengan meminta izin dan mengetuk pintu, kualiti dia, darjah hadis dia adalah hasan sahih. Ya. Boleh kita amalkan, boleh kita jadikan dia sebagai dalil. Apa hadis dia? Daripada Abdullah bin Busr radhiyallahu anhu, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata baba qaumin lam yastaqbil al-baba min tilqa'i wajhihi. Nah, tengok ni. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau ingin memasuki rumah sahabat. Apa yang beliau lakukan? Jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengunjungi, menziarahi ataupun mendatangi pintu rumah seseorang, tentunya ini adalah rumah sahabat. Ya. Beliau tidak langsung menghadap ke pintu tersebut. Perhatikan yang pertama. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi salah satu rumah seorang sahabat, ya, beliau tidak langsung menghadap ke pintu itu. Maknanya tidak berada di hadapan pintu. Tidak berdiri tepat di hadapan pintu. Melainkan dari sebelah kanan ataupun kiri pintu. Nah, tengok ni. Ini adab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak berdiri tepat di hadapan pintu, tetapi di samping, di sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Contohnya ini adalah, katakan ini pintu. Jadi apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin mengetuk pintu, memasuki rumah sahabat, dia ketuk pintunya dari depan, tetapi beliau tidak berdiri di hadapan. Berdiri di bagian di sebelah kiri ataupun sebelah kanan. Berdiri bagian ini. Nah, pada kenyataannya, kita apabila mau masuk rumah seseorang dan kita mengetuk pintu, kita ketuk terus di bagian depan dan kita berdiri sejajar di depan pintu itu. Nah, tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri di sebelah kiri ataupun sebelah kanan pintu. Ini merupakan sunnah. Jadi ini boleh kita amalkanlah. Kalau kita nak ketuk pintu, ya, pintu rumah kawan kita, kita berdiri di sebelah kiri ataupun sebelah kanan pintu itu. Ini merupakan sunnah. Sunnah yang banyak ditinggalkan oleh kaum muslimin. Padahal kita adalah pengikut sejati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya? Lalu beliau berkata, Assalamualaikum. Selepas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di sebelah kanan ataupun kiri pintu, beliau terus mengucapkan Assalamualaikum. Ya, mengucapkan salam. Ya, mengucapkan salam. Hal itu beliau lakukan kerana rumah-rumah saat itu belum ada tutupnya. Redaksi hadis ini daripada Abu Dawud. Wadhalika anna ad-dura lam yakun 'alaika yawmaidin suturun. Hal itu beliau lakukan karena rumah-rumah saat itu
belum ada tutupnya. Riwayat hadis ini daripada Abu Daud. Al-Bukhari menjadikannya sebagai judul ataupun tajuk bab dalam kitabnya Al-Adabul Mufrad, iaitu bab kaifa yaqumu indal bab. Tengok ni. Imam Bukhari dalam Adabul Mufrad menulis tajuk daripada hadis ini, iaitu kaifa yaqumu indal bab. Apa maksud dia? Bagaimana ketika seseorang berdiri di depan pintu. Seseorang nak masuk rumah dan dia berdiri di depan pintu, bagaimana posisi dia? Nah, Imam Bukhari menjelaskan tajuk dia berkaitan dengan hadis ni. Kaifa yaqumu indal bab. Bagaimana ketika berdiri di depan pintu, yaitu berdiri di sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Ini merupakan sunnah Nabi SAW yang apabila kita kerjakan, apabila kita hidupkan, Allah akan memberikan pahala yang besar kepada kita. Dan apabila apa yang kita amalkan ini juga ditiru oleh orang lain, dicontohkan orang lain karena itu sunnah, maka kita juga akan mendapatkan pahala seperti mana dia berbuat. Demikian. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Ini adalah sunnah. Ini sunnah tuan-tuan. Ini perhatikan. Ini adalah sunnah. Kalau kita pandang seakan-akan ini adalah perbuatan yang kecil, perbuatan yang remeh, padahal nilainya di sisi Allah Azza wa Jal begitu besar. Mungkin sahaja perbuatan seperti ini yang akan menghantarkan kita nanti di dalam syurga. Karena ketika kita berada di akhirat nanti, tidak ada pahala sekecil apapun yang sia-sia. Ketika itu pahala amat berharga, amat diperlukan. Semua orang, semua kita ni, ya, mencari syafaat, mencari bantuan. Mungkin saja pahala ini yang akan mengantarkan kita ke syurga nanti di yaumil qiyamah. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal, mari kita amalkan sunnah ini. Apabila kita mau masuk rumah orang, mintalah izin kepada tuan rumahnya, mengucapkan salam, mengetuk pintu, dan posisi kita berdiri di sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Jangan kita berdiri bertepatan di hadapan pintu. Kalau kita nak ikutkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini disahihkan oleh Albani dalam kitabnya Takhrijul Mishkah. Dalam Takhrijul Mishkah. Perbuatan demikian itu termasuk adab mulia tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dilupakan oleh kebanyakan kaum muslimin. Wallahul musta'an. Ini perlu kita sampaikanlah. Yang pertama kita amalkan dulu, lepas tu kita sampaikan kepada keluarga kita, kawan-kawan kita tentang masalah ini. Ini pentingnya. Baik, muka surat 202. Ya, batasan meminta izin. Kita kalau sudah mengucapkan salam itu maknanya kita mau masuk rumah. Mau minta izin untuk masuk rumah ataupun ada keperluan lainnya. Jadi azab bagi kita apabila kita mau masuk rumah, kita minta izin dan ketuk pintu itu. Sekarang akan menjelaskan tentang batasan meminta izin. Batasan meminta izin untuk masuk rumah. Macam mana batasan dia? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nur ayat yang ke-27 sehingga ayat yang ke-28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ini ditujukan kepada kita semua. Sama ada yang tua ke muda, dewasa, laki, perempuan. Yang penting dia orang yang beriman masuk dalam ayat ini. Ya. La tadkhulu buyutan, jangan kamu masuk rumah. La di sini adalah la nafi, la nahi. La yang melarang keras. La tadkhulu, janganlah kamu memasuki rumah. Ini menunjukkan haram, lil haram ya. Menunjukkan keharaman masuk rumah orang lain tanpa izin. Ghayra buyutikum, ya, bukan rumahmu. Ghayra buyutikum, bukan rumahmu. Larangan, tak boleh kita memasuki rumah orang lain. Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Nih. Sehingga ataupun sebelum meminta izin dan memberi salam kepada penghuni. Jadi yang pertama di sini ya, minta izin ini disebutkan pada perkataan hatta tasta'nisu, sehingga kamu meminta izin, meminta kebenaran untuk kamu dapat masuk ke rumah itu. Nah, kalau kita sudah mendapat kebenaran, izin daripada tuan rumah, maka boleh kita masuk. Wa tusallimu ala ahliha, dan memberikan salam kepada penghuninya. Ini dua adab yang diajarkan oleh Al-Quran dan Sunnah kepada kita apabila kita mau masuk rumah orang lain. Yang pertama meminta izin. Meminta izin dengan mengetuk pintu. Tok, tok, tok. Ketuk pintu. Kemudian mengucapkan salam. Assalamualaikum. Ketuk dan mengucapkan salam. Dan ingat tadi, jangan berdiri di hadapan. Tetapi berdiri di samping kiri ataupun samping kanan. Okay. Okay. Kemudian, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Dzalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Dzalikum khairul lakum. Yang demikian itu lebih baik bagimu agar kamu selalu ingat. Nah, ini merupakan adab ataupun cara yang lebih baik bagi kita. Cara Al-Quran dan Sunnah. فَإِنْ لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ. Dan jika kamu tidak menemui seorang pun di dalamnya, maka janganlah kamu masuk sebelum kamu mendapati izin. Kalau kau tak dapat ataupun menjumpai seseorang di dalamnya ni, jangan kamu masuk sehingga kamu diberikan kebenaran ataupun keizinan untuk masuk ke rumah itu. Wa in qila lakum irji'u farji'u. Dan jika dikatakan kepada kamu kembalilah, maka hendaklah kamu kembali. Jika tuan rumah itu tidak mengizinkan kepada dia untuk masuk, maka kita mesti balik, pulang. Pergilah kamu. Tak boleh masuk. Sekarang saya lagi rehat ke ataupun sibuk. Sekarang saya lagi rehat, lagi sibuk, lagi penat. Jangan masuk sekarang lah. Lain kali kalau nak masuk. Kalau tuan rumah berkata demikian, kita mesti balik. Balik. Jangan kita memaksa untuk masuk. Karena kita boleh atau tidaknya masuk bergantung kepada kebenaran si tuan rumah. Maka kembalilah kamu. Itu lebih suci bagimu. Kalau kamu masih memaksa untuk masuk, berarti kamu akan mendapatkan dosa. Kamu akan mendapatkan dosa. Karena ini sudah melanggar aturan Allah dan Sunnah. Melanggar aturan Allah dan Sunnah. Melanggar aturan Allah dan Nabi. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Apa yang kamu kerjakan ini pasti akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akan disimpan di Lauhil Mahfuz. Dan nantinya akan ditampilkan kembali di akhirat yaumil qiyamah dan akan diberikan balasan dia. Jika kamu melanggar perbuatan ini. Al-Hafidh Ibnu Katsir berkata, inilah adab syar'i yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ajarkan kepada hamba-hambanya yang beriman. InsyaAllah.
Iaitu adab dalam hal meminta izin masuk rumah. Dalam adab ini Allah Azza wa Jal memerintahkan mereka untuk tidak memasuki yang bukan rumah mereka sebelum meminta izin terlebih dahulu kepada pemiliknya dan mengucapkan salam setelah masuk. Seorang yang diharuskan meminta izin sebanyak 3 kali. Seseorang diharuskan meminta izin sebanyak 3 kali. Lalu masuk apabila diizinkan ataupun langsung pulang jika tidak mendapat izin. Sebagaimana ditetapkan di dalam hadis sahih. Seseorang meminta izin kepada tuan rumah itu sebanyak 3 kali sahaja. Tak boleh lebih daripada 3 kali. Jika kita sudah mengetuk pintu, memanggil salam sebanyak 3 kali dan tuan rumah tidak keluar, tidak mengizinkan kita untuk masuk, maka kita wajib balik. Balik. Jangan kita paksa. Nah, sebab dalam aturannya, ya, dalam sunnah, bahawa seseorang itu diperbolehkan meminta izin sebanyak 3 kali sahaja. Bukan 4, bukan 5, bukan 6. 3 kali saja. 3 kali dia tak bagi kita masuk, dia tak keluar, kita balik je. Jangan cari masalah. Mungkin tuan rumah dia tak nak ke, tak suka dengan kita ke, ataupun tuan rumah lagi sibuk ke, lagi buat sesuatu di dalam apa-apa. Kita jangan memaksa. Kecuali dalam keadaan emergency. Bolehlah. Seperti ada kebakaran apa kan, paksalah tuan rumah tu. Ketuk beberapa kali ni boleh. Hadis sahih yang dimaksudkan adalah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dalam sahihnya. Pada bab at-taslim wal isti'zan salasan. Disebutkan dalam hadis Imam Bukhari ni. Imam Bukhari dalam menguraikan hadis tersebut memberikan tajuk kepadanya at-taslim wal isti'zan salasan. Mengucapkan salam dan meminta izin sebanyak 3 kali. Di dalam aturan, dalam sahih disebutkan demikian. Iaitu dari Abu Sa'id Al-Khudri, dia berkata, aku tengah berada di salah satu majlis kaum Ansar. Ni hadis dia. Ya. Aku tengah berada di salah satu majlis kaum Ansar. Ketika itu Abu Musa Al-Ash'ari datang dengan wajah ketakutan. Dengan wajah yang penuh dengan kecemasan. Cemas. Tak sabarlah. Lalu berkata ni, Abu Musa Al-Ash'ari ni, aku meminta izin kepada Umar sebanyak 3 kali. Jadi maksud dia Abu Musa ni datang daripada rumah Umar. Ya. Dan Abu Sa'id Al-Khudri ni menjumpai Abu Musa ni dalam keadaannya yang berwajah ketakutan. Macam cemas lah, macam kurang gembira lah. Lalu Abu Musa bercerita kepada Abu Sa'id Al-Khudri, aku tadi meminta izin kepada Umar sebanyak 3 kali. Namun dia tidak mengizinkan aku. Maksud dia meminta izin untuk masuk rumah. Tetapi Umar tidak mengizinkan aku. Karena itu aku langsung balik, langsung pulang. Kenapa Abu Musa ni langsung pulang? Ya. Kenapa Abu Musa ni langsung balik, langsung pulang? Abu Sa'id bertanya, mengapa kamu tidak menunggu? Abu Musa, kenapa kamu sebaiknya tidak menunggu? Umar pun belum memberikan izin kepadamu untuk masuk. Kenapa kamu langsung balik? Ini Abu Sa'id Al-Khudri bertanya kepada Abu Musa. Lalu Abu Musa menjawab, aku sudah meminta izin sebanyak 3 kali ini. Yang menjadi dalil kepada kita bahawa mengetuk pintu dan mengucapkan salam dia sebanyak 3 kali. Jadi batasan meminta izin ni dia 3 kali. Salam dan mengetuk pintu sebanyak 3 kali. Namun tidak diizinkan, lalu aku pun pergi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sta'dana ahadukum thalathan falam yu'dan lah, falyarji." Yang bermaksud, jika di antara kamu sudah meminta izin sebanyak 3 kali. Ini kata baginda ni. Yang disampaikan oleh Abu Musa Al-Ash'ari. Ini landasan ataupun hadis yang dipegang kuat oleh Abu Musa Al-Ash'ari. Kenapa dia tidak menunggu Umar keluar? Inilah hadis yang dipegang oleh beliau.
Jika di antara kamu sudah meminta izin sebanyak 3 kali namun tidak diizinkan, falyarji, maka pulanglah. Inilah sahabat radhiyallahu anhu mendengar satu hadis saja daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia langsung perbuat. Para sahabat langsung membuatnya tanpa bertanya, tanpa berpikir. Langsung mereka kerjakan. Baginda berkata seperti ini, aku berbuat. Baginda berkata seperti ini, aku berbuat. Ya. Bukan si fulan berkata seperti ini, aku buat. Itu beza. Beza. Baik. Abu Sa'id berkata, kamu harus mendatangkan saksi atas ucapanmu tersebut. Baik nih, tengok nih. Ini perkara penting nih. Ketika Abu Sa'id Al-Khudri mendengarkan hadis ataupun ucapan Nabi yang disampaikan oleh Abu Musa Al-Ash'ari ini, dia tak langsung percaya. Dia tak langsung percaya. Apa kata Abu Sa'id? Kamu harus mendatangkan saksi atas ucapanmu tersebut. Yang kau katakan tadi itu, mesti kamu buktikan dengan saksi. Bahwa seseorang apabila minta izin 3 kali untuk masuk rumah, lalu dia tidak diizinkan, maka hendaknya dia kembali buktikan. Datangkan saksi bahwa apa yang kau ucapkan itu memang betul perkataan Nabi. Masya Allah, tabarakar rahman. Ini sahabat ya, yang mengatakan ini adalah Abu Musa Al-Ash'ari. Siapa yang tidak kenal dengan seorang sahabat yang mulia nih? Tetapi Abu Sa'id Al-Khudri masih ragu lagi dengan apa yang dia katakan. Kenapa dia masih bertanya? Karena dia ingin memastikan bahwa apa yang diucapkan oleh Abu Musa Al-Ash'ari betul-betul datang sahih daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berbeda dengan keadaan kita sekarang ni. Kebanyakan kaum muslim pada saat ini, apabila dia mendengar suatu ceramah ataupun penyampaian syarahan daripada seorang syekh ataupun ustaz ataupun ulama yang bukan hadis, dia langsung kerjakan. Bahkan apabila seorang penceramah menyampaikan hadis yang hadis itu tidak lazim ataupun jarang kita dengar, dia langsung mengerjakannya, mengamalkan hadis itu tanpa cek dulu hadis itu macam mana darjah dia, kualiti dia macam mana, sanadnya macam mana, adakah hadis itu sahih ataupun dhaif. Dia tidak meneliti dulu, tidak ingin mengambil tahu tentang keadaan hadis itu, lalu dia terus amalkan. Salah satunya contoh, membaca 3 kul, membaca surah ini akan mendatangkan rezeki dalam waktu yang sangat cepat ataupun akan menjadi kaya dan sebagainya. Baca solawat ini datang daripada baginda Nabi, kalau baca solawat ini akan menjadi kaya dan sebagainya. Nah, yang penting yang bercakap itu adalah Syekh, Habib, Ustaz ini dan Ustaz itu, dia langsung mengambilnya. Tanpa bertanya dulu, macam mana kualiti hadis itu? Betul ke hadis yang disampaikan itu sahih? Kalau hadis yang sering kita dengar lah, yang kita dengar, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidzi, okeylah kita ambil lah, terus kita buat lah. Tapi kalau hadis-hadis yang macam pelik, jarang kita dengarkan, baca ini, baca itu, dapat surga, dapat 70, ini. Kalau berhubungan dengan isteri malam Jumat dapat seperti pahala membunuh orang kafir sekian ribu dan sebagainya. Kena cek dulu. Tengok ni, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu ya, tidak langsung percaya kepada hadis yang disampaikan oleh Abu Musa Al-Ash'ari. Dia nak memastikan bahawa apa yang dia sampaikan itu betul-betul hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sungguh berbeza dengan kenyataan kita sekarang, di mana sebagian kita langsung menelan, mengambil, langsung mengamalkan hadis yang diucapkan. Padahal yang menyampaikan hadis itu tidak menyebutkan riwayat ini siapa, hadis ini macam mana, kualiti dia. Tidak menyebutkan, langsung diamalkan. Maka dari itu tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
jika kita mendengarkan sebuah hadis yang agak pelik dan kita ragu sama ada dia sahih ataupun dhaif, kita mesti cross check dulu. Cross check dulu. Ya. Ini Abu Sa'id Al-Khudri. Jadi kata Abu Sa'id, kamu mesti datangkan saksi atas ucapanmu tersebut. Apakah ada di antara kalian yang mendengar hadis itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lalu Ubay ini berkata, demi Allah, tidak ada yang memberikan kesaksian kepadamu Abu Musa kecuali sahabat yang paling muda. Abu Sa'id melanjutkan, akulah sahabat yang paling muda. Karena itu aku pun bangun dan memberikan kesaksian. Kemudian menyampaikan kepada Umar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan hal tersebut. Jadi batasan meminta izin itu adalah 3 kali ucapan dan 3 kali ketukan pintu. Assalamualaikum. Tak, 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 tak. Assalamualaikum. Kita tunggu. Kalau tak keluar lagi, Assalamualaikum. Kita ketuk pintu. Kalau dia memang tak keluar, kita terus balik. Jangan kita tunggu. Baik. Muka surat 204. Bagian F. Meminta izin kepada tuan rumah ketika hendak pergi. Alhamdulillah. Meminta izin kepada tuan rumah ketika hendak pergi. Datang dengan baik-baik, dengan sopan santun, dengan penuh hormat, maka balik pun, pulang pun dengan cara yang baik, dengan sopan santun, dengan penuh hormat. Inilah cara yang diajarkan oleh Islam kepada kita. Betapa sempurnanya agama Islam. Mulai dari sesuatu yang paling kecil, yang paling asas, yang paling mendasar, kita semua diajarkan. Macam mana cara masuk rumah orang, berapa kali ketuk pintu, berapa kali ucap salam. Begitu juga apabila dia mau keluar dari rumah itu. Ada cara dia, ada akhlak dia, ada adab dia. Dan ini merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang sebahagian kita, ini mungkin adalah sebagian daripada kita ni, apabila dia mau keluar daripada rumah tuan rumah itu, sebagian kita ada yang tidak minta izin, tidak meminta kebenaran untuk balik. Ini merupakan cara yang salah. Cara yang tidak diajarkan oleh Islam. Baik. Jadi meminta izin kepada tuan rumah ketika hendak pergi, ini merupakan sunnah yang sangat mulia sekali. Dalilnya adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan. Siapa yang meriwayatkan? Ini tak disebutkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza zara ahadukum akhahu fajalasa 'indahu fala yaqumanna hatta yasta'dinuhu." Yang bermaksud, jika seorang di antara kamu berkunjung, berziarah ke rumah saudaranya dan duduk di dalamnya, hendaklah dia tidak bangkit, tidak berdiri, tidak keluar dari tempat duduknya sebelum meminta izin terlebih dahulu kepada saudaranya itu. Tengok ni. Ini ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita mengunjungi, menziarahi rumah salah satu kawan kita ataupun saudara kita, maka kita tidak diperbolehkan untuk keluar dari rumah itu sehingga kita meminta izin kepada tuan rumah. Hadis yang dibacakan tadi disebutkan oleh hadis kontemporer, oleh ahli hadis kontemporer, iaitu Al-Allamah Syekh Al-Albani dalam As-Sahihnya. Dia berkata, hadis itu diriwayatkan oleh Abu Syekh. Hadis yang dibacakan tadi
diriwayatkan oleh Bushayh dalam kitab Tarikh Asbihan nomor 113. Ishaq bin Muhammad bin Hakim menceritakan kepada kami. Dia berkata, Yahya bin Waqid menceritakan kepada kami. Dia berkata, Ubay menceritakan kepada kami. Dia berkata, Jabalah bin Suhaim menceritakan kepada kami. Dari Ibn Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata kepada kami. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Bersabda tadilah. Jadi hadis tadi itu dibawakan oleh Abdullah ibn Umar. Ya, Abdullah ibn Umar. Jabalah bin Suhaim mendengar daripada Ibn Umar bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata hadis demikian, jika kamu masuk mengunjungi rumah saudaranya, kemudian kamu duduk, janganlah kamu bangkit, janganlah kamu berdiri, janganlah kamu keluar sehingga di antara kamu meminta izin. Ya. Kata Syekh Al-Albani, menurutku hadis yang disebutkan tadi ini, sanad hadis ini sahih. Sanad hadis ini adalah sahih. Kalau sanad hadisnya sahih, maka boleh diamalkan. Dan semua perawinya dikenal luas sebagai orang-orang yang thiqah. Insyaallah tabaraka rahman. Kemudian Albani kemudian Albani mengatakan, kesimpulannya hadis ini mempunyai faedah besar yang tidak akan anda temukan dalam kitab manapun. Dengan sanad sahih. Begitu pula tahqiq ini. Falillahil hamd wa huwa waliyut taufiq. Hadis ini memperingatkan tentang adab yang mulia, iaitu seorang tamu tidak boleh bangkit dari tempat duduk sebelum meminta izin kepada tuan rumah. Adab ini sudah dilupakan oleh kebanyakan kaum muslimin di beberapa negara Arab. Bukan hanya di beberapa negara Arab saja. Di negara Asia, di Nusantara ini juga banyak dilupakan tentang adab-adab ini. Sehingga kamu akan mendapat mereka keluar dari majlis tanpa meminta izin terlebih dahulu. Tak hanya itu, bahkan mereka juga keluar tanpa mengucapkan salam. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kalau kita ingat kembali, apabila kita telah masuk ke rumah seorang kawan ataupun seorang saudara kita, maka kita diizinkan di rumah itu untuk duduk, lalu kita dijamu dengan pelbagai makanan. Ada makanan, ada nasi, lauk, ikan, ayam, daging, roti dan sebagainya, kue dan sebagainya. Kemudian berseimbang. Ini merupakan penghormatan daripada tuan rumah kepada tamu. Jadi tuan rumah menghormati, memuliakan tamu. Begitu juga sebaliknya. Kita yang datang sebagai peziarah, sebagai tamu, mesti memuliakan tuan rumah. Kalau kita sudah diberi nikmat, makanan, hidangan dan sebagainya, maka kita jangan keluar dari rumah itu tanpa kita pamit, tanpa kita meminta izin daripada tuan rumah itu. Kerana ini merupakan su'ul azab, akhlak yang buruk. Bagaimana kita yang dihormati tidak menghormati yang menghormati kita? Sudah diberi makan, sudah kenyang, sudah minum, dia keluar tanpa berpamitan, tanpa meminta izin. Sungguh buruk akhlak yang seperti ini. Makanya kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kita berdiri mau balik sebelum kita meminta izin kepada tuan rumah. Seperti yang disebut tadi, datang dengan baik-baik, dengan sopan santun, dengan salam, maka kita pun juga dituntut untuk balik dengan baik, dengan baik-baik, dan juga mengucapkan salam dan meminta izin kepada tuan rumah. Kalau sudah selesai perkaranya, kita minta izin. Baiklah akhi, baiklah cik, ataupun baiklah kawan, baiklah Muhammad. Saya ucapkan terima kasih kepada kamu karena kamu telah menyambut saya, mengizinkan saya untuk masuk kepada rumahmu dan kamu memberikan hidangan yang begitu lezat. Kita doakan
saya doakan kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memberikan ganti kepada rezeki yang kamu berikan kepadaku. Aku mau pergi dulu karena aku ada hal di luar. Kita berjumpa lagi di lain masa. Ucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini akhlak yang baik yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya agama Islam itu adalah agama yang sempurna. Agama yang mengajarkan tentang nilai-nilai akhlak, bukan hanya sekedar ibadah, tetapi nilai-nilai akhlak yang mulia, akhlak yang mahmudah. Makanya kata baginda Nabi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus ni untuk menyempurnakan agama, untuk menyempurnakan akhlak. Makanya orang-orang Quraisy, kafir Quraisy banyak yang masuk Islam karena tertarik dengan akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya. Okey. Sekarang kita pindah kepada muka surat 200 sama ya, masih lagi 205 ya. Bagian G. Bagian G, tuan rumah lebih berhak menjadi imam di rumahnya. Ini adalah sunnah yang juga banyak ditinggalkan oleh kaum muslimin. Jika seorang tetamu, pelawat, penziarah pergi ke rumah kawannya ataupun saudaranya, lalu tiba masa ataupun waktu untuk solat, maka siapakah di antara mereka yang lebih utama untuk menjadi imam? Adakah tuan rumah ataupun tamu? Mana yang lebih baik? Mana yang lebih agung? Mana yang lebih afdal? Mana yang lebih dianjurkan dan disunnahkan untuk menjadi imam? Nah, kalau kita nak ikutkan cara ataupun petunjuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah tuan rumah lebih berhak menjadi imam di rumahnya. Walaupun Anda tamu, walaupun Anda yang menjadi tamu itu adalah orang alim, ahli ilmu, ustaz ke, syekh ke, habib ke, jika antum datang daripada tempat yang jauh menziarahi tuan rumah, maka tuan rumahlah yang lebih berhak untuk menjadi imam. Sekalipun Anda itu seorang hafiz. Bagaimana penjelasan dia dalam hadis? Ini disebutkan dari Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu. Dia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya ummul qauma aqra'ukum li kitabillah, yang bermaksud yang berhak menjadi imam atas suatu kaum adalah yang paling baik, paling bagus bacaan Al-Qur'annya. Dalam suatu masjid, dalam suatu surah, dalam satu surau ataupun tempat untuk solat, yang paling baik untuk menjadi imam adalah mereka yang paling baik bacaan dia. Ini mesti diambil kira, diambil perhatian nih. Sebab kadang ada dalam suatu tempat ataupun masjid, kadang dia ini bagi yang tidak ditetapkan imamnya itu siapa, kadang dia berebut untuk menjadi imam. Padahal bacaan dia teruk. Waladhdallin dibaca waladhdallin. Hanya bermodalkan suara yang indah. Tapi bacaan dia rusak, teruk. Dia pun nak jadi imam. Ini tidak boleh. Kena cari dulu siapa bacaan dia yang paling bagus. Ya. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa'lamuhum bis sunnah. Jika bacaan dua orang ataupun lebih daripada mereka sama-sama bagus, maka yang berhak adalah yang paling mengetahui sunnah. Jika dalam suatu masjid ataupun surau yang belum ditentukan imam dia, dan jamaah ini ternyata semua bacaan dia bagus, maka siapa yang berhak menjadi imam di antara mereka? Yaitu mereka yang paling baik
yang paling pandai mengetahui tentang sunnah-sunnah Nabi, tentang hadis-hadis Nabi. Ini bagi apa? Bagi apa nih? Di suatu tempat yang belum ditentukan imam dia itu siapa. Nah, kalau sudah ditentukan, ini tidak perlu dibahas lagi. Imamnya kalau sudah ada, memang dia yang jadi imam. Yang lain tak boleh. Ini maksudnya apabila tidak ditentukan siapa imam dia. Ini mesti dicari. Siapa mereka yang paling baik bacaan Al-Qurannya. Siapa yang mereka yang paling baik pengetahuannya tentang sunnah. Nah. Kemudian, فَإِنْ كَانُوا فِي السُّنَّةِ سَوَاءً فَأَقْدَمُكُمْ حِجْرَةً. Jika mereka sama-sama mengetahui sunnah. Semua mereka ni orang alim mengetahui sunnah. Ya. فَأَقْدَمُكُمْ hijratan, maka yang berhak menjadi imam adalah orang yang paling dahulu hijrah. Maka mereka orang yang paling dahulu hijrah. Ini berkaitan dengan hadis dulu lah. Orang hijrah yang siapa sahabat yang paling dulu hijrah ke Makkah. Kalau sekarang siapa yang paling dahulu mengetahui tentang sunnah. Baik. فَإِنْ كَانُوا فِي الْحِجْرَةِ سَوَاءً فَأَقْدَمُكُمْ سِلْمًا. Jika dalam hijrahnya juga sama, mereka ini ternyata sama-sama hijrah di waktu yang sama, maka yang paling berhak menjadi imam adalah orang yang paling dahulu masuk Islam. Yang paling dahulu masuk Islam di antara mereka ni siapa? Kalau sekarang kita tidak berkaitan dengan kita kalau yang ni lah. Sebab kita memang dilahirkan oleh orang Islam. Baik. Wala ya'ummanna ar-rajula fi sultanihi. Ini yang berkaitan dengan ni. Tuan rumah lebih berhak menjadi imam di rumahnya. Ini hadis dia ni. Kalimat yang menuju kepada topik kita ni. Dan janganlah seseorang menjadi imam di wilayah kekuasaan orang lain. Tak boleh seseorang itu menjadi imam di wilayah kekuasaan orang lain. Dia duduk di Kelang. Lalu pada suatu hari dia pergi ke Kuala Lumpur. Anggaplah dia bersinggih di Masjid Kuala Lumpur. Nah, tiba-tiba dia langsung pergi ke hadapan nak jadi imam ni, yang dari Kelang ni. Karena suaranya bagus, dia adalah seorang hafiz. Ini tidak boleh. Tak boleh. Walaupun anda seorang ustaz, seorang yang berpangkat tinggi, tidak boleh. Karena imamnya sudah ditentukan. Dan ini adalah bukan wilayah kamu. Kamu adalah pendatang. Okey. Kemudian, wala yaqud fi baitihi ala takrimatihi illa biiznih. Janganlah pula dia duduk di dalam rumah orang tersebut dengan menempati tempat khususnya. Tak boleh. Kalau dia berkunjung ke rumahnya, dia tak boleh duduk di tempat duduk khususnya. Kecuali setelah mendapat izin darinya. Buku surat 206. Dalam redaksi Muslim. Tadi itu dalam redaksi 216. Baik. Dalam redaksi Muslim disebutkan wala ta'ummanna ar-rajula fi ahlihi wala fi sultanihi. Yang bermaksud janganlah kamu menjadi imam bagi seseorang di keluarga orang tersebut. Dan jangan pula kamu menjadi imam baginya di dalam wilayah kekuasaannya. Ya. Jadi bagi macam ni. Seseorang yang menjadi tetamu, dia tidak boleh menjadi imam bagi tuan rumah dan keluarganya kecuali dia mendapat keizinan, mendapat kebenaran daripada tuan rumah. Jadi apabila si tamu ni dia disuruh untuk menjadi imam, maka dia boleh menjadi imam. Kalau dia tidak disuruh untuk menjadi imam, maka yang lebih berhak untuk menjadi imam itu adalah tuan rumah.
Jadi kata baginda Nabi dalam Sahih Muslim, wala ta'ummanna ar-rajula fi ahlihi. Janganlah kamu menjadi imam bagi seorang keluarga orang tersebut. Bagi seseorang di keluarga orang tersebut. Jangan kau jadi imam. Walaupun ada orang pandai, orang terhormat ke, tunggu dulu. Ada aturan dia. Dan jangan pula kamu menjadi imam baginya di dalam wilayah kekuasaannya. Kalau Anda adalah pendatang, jangan coba-coba untuk menjadi, apalagi berebut ingin menjadi imam. Kadang banyak dijumpai di kalangan kita. Ha? Padahal dia datang daripada tempat yang jauh. Karena imamnya lagi cuti, dia terus dia terus pergi ke hadapan. Padahal ada yang lebih berhak daripada dia. Masih ada muazzin, ada wakil. Kena perhatikan dulu. Apalagi apabila dia menziarahi rumah orang. Tak boleh dia terus menjadi imam. Dalam redaksi Abu Dawud, wala ya'ummur rajulu fi baitihi wala fi sultanihi. Ini dalam redaksi Abu Dawud. Janganlah seseorang menjadi imam di rumah orang lain dan jangan pula seseorang menjadi imam di wilayah kekuasaan orang lain. Ini sudah dijelaskan. InsyaAllah kita faham. Al-Khattabi menyebutkan dalam Ma'alimus Sunan. Dalam kitabnya Ma'alimus Sunan. Makna sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wala ya'ummur rajulu fi baitihi. Apa yang dimaksud ni? Janganlah seseorang menjadi imam di rumah orang lain. Ini apa maksud dia? Kata Imam Al-Khattabi adalah tuan rumah lebih berhak menjadi imam di rumahnya. Jika dia boleh membaca dan mempunyai ilmu yang memungkinkannya untuk mendirikan ataupun memimpin salat. Ini perlu dicatat. Jika tuan rumah itu boleh membaca Al-Quran ataupun dan mempunyai ilmu yang memungkinkan untuk mendirikan solat. Tetapi apabila dia tidak mempunyai ilmu, hanya sekedar tahu membaca saja dan bacaannya kurang bagus, maka si tuan rumah ini kalau boleh jangan menjadi imam. Kalau tuan rumah ini jika menjadi imam. Jadi kena pastikan dulu. Macam mana tuan rumah ini? Kalau dia adalah seorang yang alim, memahami tentang Al-Quran dan Sunnah, maka dia yang lebih berhak. Tetapi apabila dia jahil tentang ilmu agama, maka tuan rumah itu memberikan haknya kepada si tamu untuk menjadi imam. Sebab si tamu itu adalah yang lebih pandai ataupun lebih alim dalam hal agama. Okey. Adapun sabda Nabi wala fi sultanihi. Jangan pula menjadi imam di wilayah kekuasaan orang lain. Apa maksud dia? Adalah menjadi imam di wilayah yang bukan kekuasaannya. Atau menjadi imam di sebuah masjid milik suatu kaum atau milik suku orang lain. Seperti yang disebutkan tadi. Dia berasal daripada Kelang. Pergi ke Kuala Lumpur. Tiba-tiba pada waktu zuhur, dia ingin nak solat zuhur, dia singgah di Masjid Kuala Lumpur. Dia singgah di Masjid Kuala Lumpur. Tiba-tiba dia terus maju ke hadapan ke tempat imam. Lalu dia menjadi imam. Ini tak boleh. Jangan. Ini larangan. Jangan. Kecuali memang dia ditunjuk. Kalau ditunjuk itu lain lagi. Lain cerita. An-Nawawi berkata, makna hadis tersebut adalah seperti yang disebutkan oleh ulama-ulama kami, mazhab Syafi'i dan ulama lainnya, bahwasanya tuan rumah pemilik majlis dan imam masjid lebih berhak menjadi imam di wilayah masing-masing daripada orang lain, walaupun orang lain itu lebih pandai ataupun lebih perhatikan ni. Jadi kata Imam An-Nawawi,
Hadis tersebut adalah seperti yang disebutkan oleh ulama-ulama kami, mazhab Syafi'i dan ulama-ulama lainnya, bahawa tuan rumah, pemilik majlis dan imam masjid lebih berhak menjadi imam di wilayahnya masing-masing. Tuan rumah, pemilik majlis dan imam masjid lebih berhak menjadi imam di wilayah masing-masing daripada orang lain, walaupun orang lain itu lebih pandai, lebih alim, lebih wara', lebih takwa, lebih menjaga kehati-hatian dan lebih mulia darinya. Pemilik suatu tempat itu lebih berhak jika dia mau, dia boleh maju menjadi imam. Sedangkan jika tidak mau, dia boleh memilih ataupun menunjuk orang lain yang dikehendakinya untuk menjadi imam. Walaupun di antara jamaah ada yang lebih utama dari yang dipilihnya. Kerana tempat itu adalah kekuasaannya sehingga dia berhak berbuat apa sahaja. Ulama-ulama kami, ini kata Imam Nawawi, ulama-ulama kami, mazhab Syafi'i berkata, jika penguasa ataupun wakilnya hadir di masjid, maka dia harus lebih didahulukan untuk menjadi imam daripada tuan rumah. Imam masjid. Jika penguasa ataupun wakilnya hadir di masjid, ini lain ya. Kata Imam Nawawi lagi, ulama-ulama kami mazhab Syafi'i berkata, jika penguasa, ni kalau penguasa datang ni, kalau penguasa ataupun wakilnya hadir di suatu masjid. Kalau di sini raja lah, agung ke ataupun menteri ke. Jika penguasa ataupun wakilnya hadir di masjid, maka dia harus lebih didahulukan. Maka dia ni lebih didahulukan untuk menjadi imam daripada tuan rumah. Ini kata Imam Nawawi dalam mazhab Syafi'i. Ya. Jadi jika ada penguasa ataupun raja ataupun menteri yang mendatangi suatu tempat, ya, ataupun masjid, maka dia mesti didahulukan daripada tuan rumah, imam masjid ataupun selain keduanya. Sebab kekuasaan penguasa bersifat umum dan lebih luas. Ini kata Imam Nawawi. Suatu hari ataupun suatu waktu, ada raja ataupun agung ataupun menteri datang ke sebuah masjid. Maka yang lebih berhak untuk menjadi imam di waktu itu adalah dia, penguasa tersebut, ya, daripada tuan rumah ataupun imam masjid, atau selain keduanya. Sebab kekuasaan penguasa bersifat umum dan lebih luas. Penguasa ni dia mempunyai lebih kuat kekuasaan dia daripada imam masjid ataupun tuan rumah. Mereka juga berkata disunahkan bagi tuan rumah untuk mengizinkan siapa sahaja yang lebih utama daripadanya untuk menjadi imam solat. Ini dalam mazhab Syafi'i, disunahkan bagi tuan rumah ni, bagi tuan rumah disunahkan untuk memberikan izin kepada siapa saja yang lebih utama daripadanya untuk menjadi imam dalam solat. Kalau tuan rumah nampak tamu tu ada yang lebih pandai, tengok daripada wajahnya, dia macam bacaannya bagus, Al-Qurannya bagus, pengetahuan tentang Al-Quran dan Sunnah bagus, maka disunahkan, dianjurkan bagi tuan rumah ini untuk menunjuknya sebagai imam. Ibnu Qudamah rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam Al-Kafinya, jika tuan rumah mengizinkan seseorang, maka status orang itu menjadi sama seperti tuan rumah. Apabila penguasa dan tuan rumah berkumpul, maka penguasa lebih utama untuk didahulukan kerana kekuasaannya mencakup rumah dan pemiliknya. Jika penguasa dan para menterinya berkumpul, maka penguasa lebih utama untuk didahulukan dikarenakan kekuasaannya yang lebih umum. Apabila jika seseorang budak dan majikan jika seorang hamba sahaya dan majikan berkumpul di rumah hambanya, maka majikannya lebih utama untuk didahulukan
karena budak itu dan rumahnya adalah milik majikan tersebut. Jika penyewa dan orang yang menyewakan sesuatu kepadanya berkumpul di rumah, maka orang yang menyewakan lebih utama untuk didahulukan sebab dia lebih berhak atas manfaat rumah tersebut. Dan imam tetap masjid dan imam tetap masjid kedudukannya sama dengan pemilik rumah. Tidak boleh bagi seseorang menjadi imam di masjid atau rumahnya tanpa seizinnya. Di sini ada perkataan hikmah. Al-Allama Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala menyebutkan kesimpulannya, salat berjamaah itu disyariatkan dengan tujuan mengumpulkan kaum muslimin dalam ketaatan, persatuan dan saling mencintai. Jika seseorang mengimami orang-orang di dalam wilayah kekuasaan orang lain, yang demikian tentu akan menimbulkan keraguan masyarakat atas kekuasaan orang tersebut dan menghilangkan ketaatan mereka terhadapnya. Demikian juga manakala seseorang menjadi imam di rumah dan keluarga orang lain. Hal tersebut akan menumbuhkan kebencian dan putusnya komunikasi di antara mereka, serta dapat menimbulkan perpecahan yang sesungguhnya dapat dicegah dengan solat berjamaah. Oleh kerana itu, seseorang tidak boleh maju menjadi imam selagi ada orang yang berkuasa di situ, terutama dalam solat Id dan solat Jumat. Demikian juga, seseorang tidak boleh menjadi imam selagi masih ada imam tetap yang diakui di suatu tempat dan ada tuan rumah yang mampu mengimami di rumahnya, kecuali jika memang diizinkan. Demikianlah penjelasan Al-Tibbi. Ini dah habislah. Berkaitan dengan salam dan meminta izin ni dah habis. Ya, jadi apa yang kita pelajari tentang meminta izin dan tentang salam dan meminta izin ni mesti kita amalkanlah. Mesti kita amalkan dan ajarkan kepada kawan-kawan kita, anak-anak kita, orang tua kita, jiran-jiran kita, sampaikan kepada mereka bahawa ini adalah yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ingin mengucapkan salam ataupun menjawab salam ataupun ingin masuk rumah. Baik, kita pergi kepada muka surat berikutnya, muka surat 209, iaitu bab yang ke-12. Kita sudah sampai kepada bab yang ke-12 ni lah. Sunnah seputar tidur. Masya Allah. Ini masalah tidur. Ada sunnah-sunnah dia, ada aturan-aturan dia, ada adab-adab dia, ada akhlak dia. Macam mana kita itu tidur. Tidur tidak hanya tidur, berehat, tetapi tidur itu juga mendatangkan pahala kepada kita apabila tidur itu mengikut tuntunan ataupun ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata orang tidur itu mendapatkan pahala jika tidur itu sesuai dengan tidurnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapa Allah Subhanahu wa taala mengasihani kita. Betapa sayangnya Allah Azza wa Jalla kepada kita. Tidak hanya memberikan kehidupan kepada kita, tidak hanya memberikan rezeki, tidak hanya memberikan harta, tidak hanya memberikan kedudukan, jawatan, pekerjaan dan sebagainya. Namun Allah Azza wa Jalla dengan kesempurnaannya, dengan kebijaksanaannya, dengan keadilannya, dengan rahmatnya, Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala kepada kita meskipun kita tidur. Maka dikatakan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat yang manakah yang kamu dustakan? Semua nikmat yang diberikan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita tidak terhitung. Nikmat zahir, nikmat batin. Termasuk tuntunan seseorang tidur. Apabila kita tidur akan mendapatkan pahala dengan catatan mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dalam bab tidur ini, dia akan dijelaskan beberapa topik. Yang pertama bagian E, membersihkan tempat tidur saat akan tidur. Ini sunnah dia. Kemudian yang kedua bagian B, meletakkan tangan kanan di bawah pipi kanan ketika tidur. Kemudian bagian C, di bagian ketiga, keutamaan berzikir saat bangun tengah malam. InsyaAllah, tabarakalrahman. Kemudian bagian 4, mengusap, menyapu bekas tidur di muka ketika bangun tidur. Ataupun mengusap. Ya? Kemudian bagian E, membaca ayat-ayat terakhir surah Ali Imran dan melihat ke langit. Masya Allah. Inilah sunnah-sunnah dalam tidur. Kalau kita kerjakan, Allah Azza wa Jalla akan memberikan pahala kepada kita. Kalau kita mendapat pahala, apa balasan dia? Syurga. Jadi tidak sia-sia. Apa yang kita kerjakan di dunia ini, kalau kita nak ikutkan petunjuk dan tuntunan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak ada yang sia-sia. Hatta tidur pun, hatta makan pun, hatta minum pun, hatta mau masuk rumah orang lain, hatta mengetuk pintu pun ada sunnah-sunnah dia. Baik, insyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Untuk sunnah-sunnah seputar tidur ini, kita akan sambung pada minggu hadapan, yaitu bab 12. Selebihnya ana mohon maaf apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla yang maha benar. Kita tutup dengan bacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. أقول لكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.